Kamu akan diuji dengan harta kamu. Pertama dengan diujinya kita. Uji apa ujian yang paling kita tak nak, tak suka? Sakit, betul? Siapa suka sakit angkat tangan? Paling sikit sakit hati. Apa sakit yang paling sakit? Bila sakit hati, mana hatinya bersih ke tak? Tak. Jadi kalau dapat sakit apa lagi yang kita paling takut? Sakit hati, tak ada duit. Ya Allah. Sakit otak. Apa sebab? Bila sakit otak dah tak waras dah tak boleh buat apa. Betul? Sakit hati kita sedang digenggam iblis, dibasuh iblis, disembur iblis. Sebab itu latih diri untuk tidak banyak sakit hati. Sebab itu orang tenang itu kuncinya apa? Syukur. Ya Allah, aku baru dapat sakit gigi. Orang tu kencing manis reput dah. Okay? Artinya membandingkan kita dapat tidak begitu besar. Jadi kalau kita melihat Allah dah janji kamu pasti akan diuji, bermakna tak boleh lari. Kalau dapat musibah, kenapa saya yang kena? Boleh tanya lagi tak? Tak boleh kena. Harta saya, kenapa rumah saya yang kena masuk pencuri? Okay? Kenapa saya yang kena ragut? Kenapa beg saya? Kenapa kereta saya kena langgar? Kenapa anak saya begitu begini dan sebagainya? Betul? Maka semalam satu WhatsApp keluar yang kami kongsikan. Orang tu tinggalkan rumah. Okey, baca ayat apa? Hanya ayat 9 surah Yasin. Pencuri masuk lumpuh dalam rumah dia. Ini kalau yakin, seyakin-yakinnya. Okey, Yasin. Apa dia ayat 9? Waja'na min baini aidihim saddaw. Tolong apa, walaupun nak tinggal ke rumah pergi pasar je, bacalah. Mudah-mudahan Allah bantu kita, lindung kita. Kamu akan diuji anak kamu akan diuji semua yang kamu ada lah. Apa yang kamu sayang paling banyak, kata-kata harta. Ujiannya apa? Sedekah. Ujiannya apa? Zakat. Ujiannya apa? Fisabilillah. Jadi maknanya ujian-ujian yang Allah bagi itu melalui peraturan-peraturan dari Allah. Siapa yang ada harta tapi berat untuk sedekah, berat untuk buat fisabilillah, berat untuk bayar zakat, bermakna dia sedang diuji dengan hartanya. Dan harta itu tidak akan membuat dia bahagia. Kerana Allah kata kamu bukan dapat untuk simpan, tapi dapat untuk memberi. Jadi kalau kita kata dapat untuk memberi, maka kita tidak boleh berhenti dari memberi. Okey. Kemudian kita ambil ujian itu juga adalah sunnah kauniyah. Ini Allah pesan surah kauniyah, maknanya apa? Semua orang mesti akan diuji. Itu kita kata. Kalau kita tengok surah Imran 186 bermaksud kamu benar-benar akan diuji pada harta dan diri kamu. Jadi kalau kita yakin sungguh-sungguh dengan ini perintah Allah, ini penyataan Allah, mana senang ke susah hati dapat ujian. Kalau anak kita nak masuk ujian senang hati, agak-agak bagus tak jawapannya? Kita baca Yasin, tahlil, saya hajat, noneh. Nak bagi budak tu lagi tertekan. Kenapa solat hajatnya nak ujung-ujung? Kenapa tak awal-awal? Betul? Kenapa Yasinnya masih ujung-ujung, tak ada awal-awal? Ataupun sepanjang, betul tak? Jadi kita juga sudah membuat anak kita keliru. Okeynya nak jumpa Allah ni tunggu nazak-nazak baru jumpa. Tunggu perisa baru ada Yasin, baru ada solat hajat. Sedangkan kita berhajat dengan Allah setiap masa, setiap saat. Sebab itu anak kita bila nak perisa, ya Allah, sengsara je setengah mati. Betul? Maka kita belajar. Kalau kata abang adik, kalau nak senang belajar, nak mudah ingat, nak lapang, mula sekarang. Katalah mula kata 5. Okey, mula kata 5 Januari, Februari. Mak ayah mula solat hajat, minta dengan Allah. Betul? Mula dengan tahajud. Kerana kita bantu dia dalam bentuk begitu. Siapa bantuan paling besar? Allah. Tapi kita minta siapa? Pergi tuition sana, tuition sini, tuition sini, tuition sini. Ni kata tuition tu bagus. Habisnya pusat tuition anak kita pergi. Tak letih dia buat.
Okey, kerana kita banyak bergantung kepada manusia. Ada kompetitifnya, petanding dengan orang sebelah, anak jiran, anak kawan, anak saudara, anak uncle, anak adik, anak kakak. Ya Allah, anak kakak dapat 5A, anak kita tak dapat 5. Seolah-olah itu lesen untuk masuk syurga. Boleh nampak? Jadi sekarang ini kita nak bangun balik, kita dah buat tajuk redha, betul? Dah redha belum? Orang yang redha mukanya ceria, mukanya cerah, suaranya lembut, hatinya senang, bahasanya baik. Dah baik belum? Okey, insya-Allah kalau dah belajar tak buat rugi. Tapi kan selain berugi, dosa. Macam beli baju tak pakai, dosa. Sebab pakaian yang dibeli berzikir untuk kita. Apalagi kalau orang tu bagi dia nak dapat pahala, tapi kita tak pakai. Macam itulah juga ilmu. Datang kuliah tiap-tiap minggu, tapi tak pakai. Kita belajar je, nak dengar je. Apa sebab datang kuliah? Nak dengar. Bagaimana dengar kuliah? Kena betul, kena baharui balik. Kalau sekadar dengar, habis telinga ketepung tak tahu. Jadi dari hari ini dia bertahun-tahun belajar, betul? Air mukanya berubah tak? Cara bercakapnya berubah tak? Cara tengok orangnya berubah tak? Cara tengok masalah berubah tak? Kalau tengok masalah masih sama, ya Allah, tak tahu kenapa saya yang kena, ya Allah. Tak letih kah? Maka kekuatan sekali lagi kita nak bangunkan bahawa kita kata ujian itu, musibah itu milik kita, hadiah dari Allah. Kalau hadiah dari Allah boleh tolak tak? Tak boleh. Sebab itu ketetapan Allah pasti terjadi. Jadi kalau lari lepas ini, dari hari ini sampai mati, walaupun nazak, tetap syukur, tetap zikir. Orang bersyukur banyaknya zikir. Orang bersyukur banyaknya terima kasih. Orang bersyukur banyak menyebutnya Allah. Syukur, alhamdulillah saya dijemput pergi umrah oleh Allah. Ya Allah, tahu nasib baik, ya Allah, saya, ya Allah, walaupun taklah banyak, taklah warak sangat, tapi dapat tetap tahu berumrah. Itu riak ke syukur? Apa tanda antara riak dengan syukur? Kalau syukur dia banyak menyebut nama Allah, banyak terima kasihnya ke Allah. Kalau riak banyak sebut pasal diri sendiri. Sebab itu kalau bercerita, hati-hati. Kita banyak syukurnya dengan Allah atau syukurnya dengan manusia? Banyak bercakap tentang saya atau bercakap tentang pencipta? Sebab itu kalau dapat makanan, syukur, alhamdulillah, ya Allah, kau bagi aku rezeki hari ini. Terima kasihlah datang bagi kuih. Inilah kuih hidaman saya, ya Rabbi. Awak tahu tak kawan saya macam tahu saya suka dengan ini. Itu syukur ke riak? Riak. Ingat dua je. Kalau kamu bercakap itu kerana Allah, sebutnya Allah, tidak nyebut diri kamu, maka itu syukur. Tapi kalau kita kata macam syukur, tapi ceritanya diri saya, syukur alhamdulillah, saya belajar dulu dengan mak saya buat kuih ni, sampai sekarang, ya Allah, nasib baik. Jadi sayanya banyak, maka itu adalah riak. Ini kekuatan. Saya dulu kena juga musibah, tapi itulah Allah punya kuasa. Cara cakapnya apa? Kita boleh beza dengan jelas. Okay? Syukur saya dulu diuji begini ya Allah. Lepas itu begini. Tapi ya Allah, syukurlah masa itu saya masih muda, jadi mampulah melalui ujian-ujian ini. Betul? Sebutnya banyaknya ke Allah, bukan ke kita. Kita mesti ada ini, kita jadi izin saya dapat ini, saya belajar ini, saya tahu ini, saya pandai ini. Jadi saya dapat melalui ujiannya dengan penuh tenang, konon tak maunya. Ingat dua, sebut diri ke sebut Allah? Allah, itu tanda syukur. Kalau sebut diri, riak. Riak hukumnya kong kali kong, apa pun tak dapat. Betul?